எங்கள் பாப்பா வந்து 2018 வந்து பிறந்துச்சு. பிறக்கும் போது ஜஸ்ட் 1 kg இருந்தது. ரொம்ப கஷ்டம் சர்வை பண்ணுறதுன்னு சொன்னாங்க. ஒய்ஃபோட அக்செப்டேஷன் சொன்னாங்க, நீங்கள் வேணா மேத்தா ஹாஸ்பிட்டல் கூப்பிட்டு போயிட்டு அங்கே ட்ரை பண்ணி பார்க்கலாம், 50-50 சான்சஸ் அப்படின்னு தான் சொன்னாங்க. ஸோ பட் ஸ்டில் ஓகே பரவாயில்லன்னு நான் கூப்பிட்டு வந்தோம்னா இங்கே ஆம்புலன்ஸும் பிறந்த உடனே வந்துடுச்சு எனக்கு இங்கேருந்து. இமீடியட்லி பீடியாட்ரிக் நர்சஸ் எல்லாரும் வந்துட்டு NICUவில் ஷிஃப்ட் பண்ணாங்க பாப்பாவை ஆம்புலன்ஸ் மூலமாக. அண்ட் ரைட் ஃப்ரம் தேர் நல்லா கேர் எடுத்துக்கிட்டாங்க. பாப்பா வந்து ஒரு 52 days இருந்தது NICUவில். ஈச் அண்ட் எவ்ரிடே லைக் மேம் வந்து லக்ஷ்மி மேம் எஸ்பெஷலி அப்டேட் பண்ணுவாங்க, எனக்கு என்ன ப்ராப்ளம்ஸ் போயிட்டு இருக்குது, என்னென்ன கேர் கொடுக்கணும்னு சொல்லிட்டு இருந்தாங்க. He followed and excellent care was given and they gave back my daughter to me. And thanks to Mehta Hospital and thanks to Lakshmi man and the entire team of NICU. Thank you so much. Thank you ma'am, thank you everyone. Thank you Mehta Hospital. Hi everyone. So I am Shanmugasundaram and this is my husband Vijay Chandra. This is Neha, my daughter. So she's 4 months old now. She was born premature, 34 weeks and 5 days late porandha. So she's been in Mehta Hospital NICU for nearly 15 days. So weight reduce gain the entire 15 days she was there. And I was going through too much on lows and highs. Normal delivery da, but still there were a lot of thoughts. Since baby yarume paakala, na mattum da paathen. My husband of course he saw, and immediately she was taken to NICU. The care and the presence of the doctors and guide பண்ணது, not just on a doctors na ivlo da பண்ணுவாங்க அப்படியெல்லாம் கிடையாது. They have been through my mental state also. நான் என்னெல்லாம் யோசிக்கிறேன், நான் எப்படி பேசுகிறேன் அதெல்லாம் புரிஞ்சுக்கிட்டு டெய்லியுமே நான் NICU உள்ளே போகும்போதே தென் பி 2 nurses, அந்த ப்ரைம் நர்ஸ் இருப்பாங்க, நிசாமா சிஸ்டர் அண்ட் வீணா சிஸ்டர், ஹெட் நர்சஸ் இருப்பாங்க. அவங்களும் they'll talk to me, நான் என்ன மென்டல் ஸ்டேட்டில் இருக்கேன், ஒன்றும் ஆகாது எல்லாம் சரியாயிடும் அப்படி சொல்லி. டுடே மை டாட்டர் இஸ் doing really well and she's in her 4th month. So we are really happy that we got Mehta Hospital, Lakshmi doctor and the nurses there. So they are doing an amazing job actually. And in the event I didn't expect இவ்வளோ பேர் இருப்பாங்க அண்ட் இவ்வளோ பேர் கான்ட்ரிபியூட் பண்ணுவாங்க நான் நினைக்கல. பட் I insist everybody should contribute a lot நினைக்கிறேன். முன்னே I know zero about parenting, daughter, குழந்தை எதுவுமே எனக்கு தெரியாது. பட் this 15 days, though அது ஒரு ஸ்ட்ரெஸ்ஃபுல்லான டைம்னாலும், those 15 days taught me what parenting is and premature babies, extra care கண்டிப்பாக தேவை. அது எல்லாமே when I went home with my daughter, I was confident that I can handle her, even though the baby is really tiny, having a low birth weight. So they're doing an amazing job. Thank you. I take this opportunity to thank the doctors and the nurses who work there. Thank you so much. I thank Dr. Lakshmi ma'am and sisters Nisama sister and Veena sister. So not just about nursing the baby, but also on giving the emotional support to parents like us who having babies of premature life. So it was very good job done by Mehta Hospital team.
ஆக்சுவலி இங்கே இன்னைக்கு அட்டன் பண்ணியிருந்தோம், ரொம்ப சூப்பராக இருந்துச்சு. ஆக்சுவலி வி ஆர் வெரி ஹாப்பி. அதுக்கப்புறம் ஆக்சுவலி இது ரொம்ப சூப்பராக இருந்துச்சு. நாங்கள் வந்து பாண்டிட் நைட்டு இங்கே இதுக்காக வந்திருந்தோம். வெரி நைஸ், நல்லா கோஆர்டினேட், நல்லா ஆர்கனைஸ் பண்ணியிருந்தாங்க, சூப்பராக பண்ணியிருந்தாங்க. வி ஆர் ஹாப்பி.